Сөберінің тынаны палдылыр Хакасиның шүштіғы жылары пу ирткін тынығы күнерінді республикадағы культуры кінінді. Мінді әкінжі хате музейлер харазы ерті. Че аның тарқыны пістің республикада пасталча 2009 жылдың сығары. Пүл музейлер харазынды шоны шапсычын көп көздігілер темнелгін. Кірір кірбістің ал жыларыны сілі көгілерінің пазы телбектерінің ұдырланыр. Хакас филармонияның артистері пазы аймық шаяшы өмелер. Хости Хакас ойынарының таныстырғыныр. Рахнемес, тархан полунгаза шапсатхан. Манде пурунга шажинан кирглерин тузал нарга шарадлган. Ухшадан да от кюргенер алджилер. Инханнах оранер нам псе пурунга тастер тушатхан оран. Археолог тарпулгана казне манангал нандага тусар апаркильгенер. Экенча хадлда улганер аймах мастер-кластер да арлесханер. Преза хостерга крепскан хайзе шазанан тоганарга мангзран. Шапсах улган кюздглерин иркажектернан эжипабалара да шапсинган. Манда республикадағы олған библиотекасының күстінізін танықтерға шарер. Прай көздігілердің әршоқта пулбасын, аны пос харанын көрергі керек. Ол тізің сағысты өрге халапарар. Аныңар мандық шөремлерді арылызыңар. Пүл музейлер харазы пісшас ерткін. Бұ тосқа анды 4000 азыры кізіп ол парыпсықын. Олсанда пасқа регионер шүртіғы жылары.